Ахсыс-сэттис кылаастарга холку, сымнаҕас майгылаах Александра Егоровна Саввина былыргы уонна орто үйэлэр тустарынан история уруоктарыгар римляннар хайдах олорбуттарын, туох дьарыктаахтарын кэпсиирин сөбүлээн истэрбит. Вера Гурьевна Оконешникова төрдүс курсу бүтэрэн баран сэттис-ахсыс кылаастарга биһиэхэ салайааччы буолбута. Кини салалтатынан араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ бары актыыбынайдык кыттарбыт. Ситиһиилэннэхпитинэ инникигэ кынаттанарбыт, кылаас кыргыттара үксүлэрэ да бэркэ ыллыыллара, үҥкүүлүүллэрэ. Кэргэннии Мария Иннокентьевна Петр Дмитриевич Ефимовтар иккиэн оҕо аймах ылынар, ытыктыыр учууталлара этэ. Петр Дмитриевич дьарыктаан оҕолор оройуоҥҥа баран күһүҥҥү кросска, волейбол, баскетбол, теннис күрэхтэригэр кытталлара. Мария Иннокентьевна домоводство уруогар ас астыырга, иистэнэргэ, оҕуруо анньарга үөрэтэрэ. Үгүс сылларга биһиги оскуолаҕа чиҥ билиилээх, оҕону үөрэтэргэ-иитэргэ олохторун анаабыт элбэх учуутал үлэлээн ааспыт. Барҕа махтал тылларга кинилэргэ үөрэппит оҕолорунан ананар.